Uhambe wena ngobuhlelo bakho. Touch each and every one of us, Thixo wethu. Siyazi ukuthi imini nemini ayidluli ungasinikanga umphathi wokuthi sihambe kakuhle endleleni. Nkosi ke, phinde usomeleze, Thixo wethu, ngezwi lakho. Phinde uqinise amadoda ethu atyhafileyo ngezwi lakho. Phinde usakhe ngezwi lakho. Phinde usimolde ngezwi lakho. Sinikela kuwe konke gameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Kule ndawo sifunda kuyo siboniswa ngentili yamathambo omileyo. UYezekile ubalula izinto ezimbini endizithandayo. Uthi xa eqala, isandla sikaYehova saba phezu kwam. Azothi kulaa vesi yokugqibela, andazi mna Nkosi, kwazi wena. One, ndicela sithethe ngesandla. Kuyanyanzeleka singamakholwa ukuthi yonke imihla yethu kodwa sihlalwe sisandla sikaYehova, ngoba kusiso isandla sikaThixo esimncedayo umntu noba sewungena kweyiphi na i-challenge, kodwa uba uhlelwe sisandla sikaThixo, siso esikunqobelayo. UYezekile uthetha lamazwi esazi ukuthi ayikho into anoyenza uThixo engekho. Uthi uYezekile, ndandiphezu kwentili yamathambo, but ngoba ndikule ntili yamathambo nje andizihambeli, ndihanjiswa sisandla sikaThixo. Uthi mna ndihamba ndikubawo, ngoba xa ulikholwa kunezabatha ezizombelwayo, kunezinto ezibebelwayo, kodwa uba uyazihambela uyaphuka endleleni. Kodwa uba isandla sikaThixo sihleli phezu kwakho ukuhambisa ukumoya, unezinto obeke uzinyathele, kodwa ngenxa yesandla sikaThixo siphezu kwakho ungazinyatheli. Isandla sikaThixo sesisithi noba sowutshintsha i-direction usiye koneni, kodwa sikubambe isandla sikaThixo. Yiyo le nto ikholwa kufuneka each and every day, kodwa noba wenza ntoni, kodwa sive isandla sikaThixo, ngoba isandla sikaThixo siso esibreakthrough yethu, siso esivula iminyango evaliweyo, isandla sikaThixo. Awukhabaseni noba usisilungo, noba unanto, noba unento, kodwa uba uhlele sisandla sikaThixo, uThixo uyakwenzisa, uThixo uyakudaretha ngenxa yesandla esiphezu kwakho. Akukhathaliseki, bantwele, noba abantu basibiza ngantoni, noba basibona kanjani, kodwa uba singavumela isandla esihlweni singemki phezu kwethu, singalubona usuku lukaThixo. Isandla sikaYehova saba phezu kwam, wandikhupha ndikumoya. Kuyanyanzeleka uba sivume uYesu, kodwa singasihambeli, kodwa sihanjiswe ngumoya. Kodwa into endiyaziyo, angekhe sihanjiswe ngumoya singawamkelanga uMoya oyiNgcwele. Le nto abangelwa sihlale phantsi kwesandla sikaThixo sincedwa nguMoya oyiNgcwele, nguwo lo usidalethayo, uMoya oyiNgcwele. Ukuthi uYezekile saba phezu kwam, wandijikelezisa, jonga, kuneentaba, kunemithi. nabo kunezinto ezibekwe phambi kwethu, kodwa uba sihlele kwisandla sikaThixo uzasijikelezisa phezu kwazo, sizibone zisarenda kuThixo wethu ngenxa yesandla. Uthi wandijikelezisa ngenxa zonke, kodwa ngoba emjikeleza ngaphezu kwale ntili yamathambo eyona inamandla kuba ubanjwe sisandla sikaThixo. Noba ejikeleza akazenzeli, akakho ordinary, kodwa ugcwelisiwe ngamandla kaThixo, ngoba phezu kwakhe kunesandla esinamandla. Kudingeka uba kweli xesha lethu sikholwa, kodwa noba senza ntoni, noba kuthiwa izo-emsa, noba kuzothatha umnikelo, kodwa sidinga abantu abazokwenza apha behlelwe sisandla, begcwaliswe ngumoya. Mawuthi uphuma umhlabelelo, kuphuma amadimoni ngenxa yesandla. Wandijikeleza ngenxa zonke, kodwa kuyo yonke loo nto leyo isandla sakhe sasiphezu kwam. Namhlanje nompumeleyo ndizokwazisa isandla sikaThixo siso ese sibangelwa sime kule ndawo, sithi simbonile uThixo ehamba nathi, esidlulisa ezintweni nakazazi sidlule kanjani kade sisandla sikaThixo. Izinto esidlula kuzo asidluli ngoba sikleva, asidluli ngoba sisazi, kodwa sincedwa sisandla sikaThixo. Sovuma ukuguqa lapha ungasiva isandla sikaThixo each and every day, uphumukela kodwa sive isandla sikaThixo. Uthi ke ngoku kule ndawo ugqibele ndohlala phantsi, andenza uba mde bathandekayo. UYesu uyabuza after embonisile amathambo omileyo, unombuzo ke ngoku uthi, nyana womntu, ingaba yawuphila namathambo? Atheki bamuteye uba yayindimu ngendathe nonono awasasaphile ngenxa yesimo asiswa amathambo, kodwa isilumko esihlala sisandla sathandazi wathi, wena Thixo. Yiyo le nto ke ungaphinda uThixo athi, thetha phezu kwamathambo, uthi kuwo ivani izwi likaThixo. Akathanga ithe mathambo ingohlakane, kodwa the first word ayithethileyo, liveni izwi likaThixo. Sithi ngabantu abazawuva izwi likaThixo, balenze izwi likaThixo. Uthi andazi nankosi, kwazi wena. Kwelinye ixesha sazi kakhulu, sodlula nababekwe phambi kwethu ngoba sithi siyazi, kanti kumele siye kuThixo sithi noba kwenzeka ntoni Thixo, thina khona siyaziyo, kodwa sazi wena awungekhe usihlalise endaweni ongasidingi kuyo, ngoba isandla sakho siphezu kwethu. Oh, andazi mna Nkosi, kwazi wena. Abuye uThixo athi kuye, profetha phezu kwala mathambo, uthi mathambo ndini, livele izwi likaThixo. I think tatomkhulu, uba asihlelwanga sisandla, yeyona ngxaki sibangela uba singakwazi uthetha kwizimo zethu, kungenxa yoba asivanga izwi likaThixo. Kanti xa sinobamba izwi likaThixo sidlale sisandla, akukho noba khona isiphithiphithi, akukho noba kho maqebeli likaThixo, kodwa abantu bangaphila ubungcwele ngoba behlelwe sisandla, sibeve izwi, ngoba inamandla kuba silive ilizwi likaThixo. Jonga, noba lithethwa yi-teenager, noba lithethwa yi-Sunday school, kodwa uba ile lakhe masilive. Kodwa into engasinceda ukuze sibe nobulumko bamahlula kwizinto ezikaThixo nengezizo kuba sihlalwe sisandla, ngoba isandla sikaThixo, uba singathela ngesandla, ukuba singathela ngesandla, sonke silapha nje. Zange kuthethwe ngezwi ngoba ithi phaya liveni izwi likaThixo. Ubanjiwe sisandla but kuyo yonke loo nto leyo kodwa into eshotayo wakubanjwe sisandla kodwa ivi izwi likaThixo. I think iBrasil uba uyezekile engazange awuva umthetho kaThixo engazange alive izwi kaThixo noba esithi mathambo kangakanani amathambo ayezawuhlala zole ngoba yena qala ngalivangisa kwakunyanzeleka yena Yezekile aqala ave izwi likaThixo azogqiba ayo-implimenta izwi likaThixo ngokwamthetho kaThixo. Kuyanyanzeleka uba sihlalwe lizwi likaThixo. Oh, isandla phezu kwethu, isandla sikaThixo wasingavumi ukuhlala sisebenze kukaThixo, kodwa isandla asisiva. Uma uyaziqonda ungasikho ithi ngokubranayo uthi kwedudini ngoba sidinga isandla sikaThixo. Enginesethela namhlanje ndizokuthi bangcwele noma simkhonza uThixo kodwa masimkhonze sisive isandla sikaThixo, kodwa on top of that masisive masilive ilizwi likaThixo. Lilo elisinika i-direction, lilo eliqoqosha umntu, izwi likaThixo ohlelwe sisandla. Nkosi nesikelele.